Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Aris Channel. Apa kabar semua? Dimanapun kalian berada, semoga kalian selalu sehat dan diberikan rezeki yang berlimpah. Amin. Jadi dalam video kali ini, saya akan membuat ramuan herbal untuk menyembuhkan atau meredakan batuk dan pilek yang memandal dan susah sembuh dengan bahan alami tentunya, yang terpercaya sejak nenek moyang kita dulu dan dijamin langsung sembuh seketika. Poinnya satu saja, tetap terapkan konsisten dengan rutin mengkonsumsi ramuan herbal yang saya bagikan ini. Jadi efeknya itu lebih terasa dan lebih cepat sembuh. Oke, buat kalian yang belum subscribe, tolong di subscribe, like, komen, dan share juga agar aku lebih giat lagi untuk berbagi hal-hal yang bermanfaat untuk sobat semua. Langsung saja kita ke videonya. Jadi bahan-bahannya itu cukup mudah didapat ya guys, seperti jahe, lalu air putih setengah gelas, dan madu. Jadi langkah-langkah untuk membuatnya cukup gampang guys ya. Pertama kita memarut dulu, memarut jahenya sampai halus ya. Jadi ini jahenya semua diparut sampai halus. Jadi kadang kan kalau kita batuk, pilek gitu kan, apalagi kalau di saat musim hujan seperti itu kan, jadi batuknya itu lebih cenderung membandel gitu kan, karena kondisi cuaca yang kurang bersahabat seperti itu ya. Jadi kan nggak mungkin kan kalau batuk kita biarkan gitu saja, pasti kan bakal lebih buruk tentunya. Jadi ramuan herbal ini cara efektif untuk meredakannya guys, seperti itu. Oke guys, jadi ini udah siap. Nah, jadi hasilnya seperti ini guys, setelah diparut ya. Oke, sekarang kita langsung membuat ramuannya aja guys ya. Oke guys, yang pertama yang kita lakukan adalah hidupkan apinya dulu guys ya. Setelah dia panas, masukkan air yang setengah gelas tadi ya guys. Setengah gelas tadi masukkan, lalu ramuan herbalnya tadi kita campur guys. Seperti ini ya guys. Kita tunggu sampai mendidih ya guys. Oke, setelah mendidih, kita masukkan ya 2 atau 3 sendok saja lah guys madunya, untuk menambah khasiat dari ramuan herbal ini guys. Oke, satu lagi.
guys. Ntar kita besarkan apinya dulu. Nah, setelah begini guys, kayaknya sudah mendidih ya. Sudah mendidih. Kita matikan dulu. Jadi kita ambil gelasnya guys, lalu kita saring ya guys. Nah, setelah disaring seperti ini, kita tekan-tekan seperti ini ya guys. Kita tekan-tekan seperti ini. Pakai tangan juga boleh, tapi ini kan masih panas guys. Jadi kita pakai tangan seperti ini. Nah, pakai sendok seperti ini guys. Lakukan guys seperti ini terus sampai dia benar-benar habis ya, tinggal serapnya aja. Nah, kalau sudah habis kan, tinggal serapnya, kita tinggal sudah mendapatkan air guys seperti ini. Jadi seperti ini airnya guys, seperti ini kurang lebih air dari hasil olah ramuan kita tadi, seperti ini guys. Oke guys, jadi inilah hasil dari hasil ramuan dari jahe dan madu yang kita buat tadi. Hasilnya seperti ini guys, seperti ini, lihat seperti ini jadinya. Kalau mau dikonsumsi atau diminum, biarkan dulu agak dingin ya guys ya, atau agak hangat. Ini kan masih panas. Oke, satu hari itu dikonsumsi 3 atau 4 kali lah guys, atau 2-3 kali ya, lihat dari batuknya gitu. Kalau batuknya terus-terusan 3 atau 4 kali guys, dari pagi, siang, sore, atau malam gitu. Dan bagi yang bekerja atau beraktivitas bisa dilakukan sebelum pergi kerja, pulang kerja, dan sebelum tidur, seperti itu guys. Oke, selamat mencoba ya guys, dan jangan lupa subscribe, like, komen, dan share guys, agar aku selalu giat untuk memberikan hal-hal yang bermanfaat untuk kalian semua. Terima kasih guys.